Nymrcif khawf tiqpov Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae yawqghaq navluf-anr nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Maqbyav zir daef-eu nyiq dzaeq-euq garkawv nymrcif aryamq nymr nymr-aer zmq-awr tiq ghaq lof-aer jawrgeuf kar-euq. Aqdui daefzir lafkhoer aryamq kharya ngae tiqpawf maqbi smq-ir ni, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq, Miqyaer-euq dawqkawq mae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pov-eu loq mae laer yawbae dawq ghaq bifmawf mya. Yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq lof-aer gaq-eu nyir yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr YouTube-anr khawf narhaq ler nya mae de. Haeq heugar ไลฟ์ lwir-euq heu aqseq maqpyeuf nar khawf, ไลฟ์ lwir nae-aer uvdav-euq heu tiqpov ngar par yurka-awr nae-aer, video edit janr-awr nae-aer, YouTube-anr bae ngar uvdav naeq ma. Khoergawr narhaq-awr ghaq caw bif-eu gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf khawf, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqduimaf Jarlif ardeuv-anr hawler kar-euq Maqtaeq 25 yawzaq 34 nae-aer 35-anr aqduimaf haw ma. Maqtaeq 24 yawzaq 34 nae 35-anr aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, Khoernar, armar paw jawr-eu tsawrhaq deuq-anr sanqpaq kur-awr kamr heulof-aer aernaeq taef-a. Ngaq Da-euq guiqlanq yawdzanr za-euq tsawrhaq deuq-or, lar-awq. Mirtsaq bae ngae nae nawmaf-euq gharduq lavsav taq-euq mirkhanq-anr jawrlar-awq laer aernaeq mae arlawq. Yawzaq 35 maqpar gui ma arlawq, yawzaq 36 taef gui ma. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aernaeq mae, aqyawf-euq armar paw laf-anr jawr-eu, armar paw pyawq jawr-eu deuq bae, ngaq Da-euq guiqlanq yawdzanr za-euq tsawrhaq deuq-or, mirtsaq bae ngae nae bae nawmaf-euq gharduq lavsav taq-euq jawrduq-anr jawrlar-awq laer aernaeq-euq mae. Jawrduq yawbae canr. Mirtsaq bae ngae nae bae yaqmar Yeqsur Kali janr hageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer bijawr ma laer noeqtaq-euq jawrduq-anr yajawr le-euq mae. Aqmeq. Aerkhawf, iqnan aqdui nae gui-eu Jarlif heu, Jarlif lerlaq-eu Jarlif dzawgeuf-eu pawnae dzawgeuf-aer nar, yawr hawr-eu cifmyaef tser-eu garkawv-anr anr-eu dawqdeuq pyeuf mae. Yawr hawr-eu cifmyaef tser-eu garkawv heu-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-euq deuq, maqbyav-ir daef jeq-anr zadzeur-euq deuq, kakhof jeq-anr zadzeur-euq deuq, sheuqkhof dav dzeur-awr nae pyeuflar-eu garkawv Sanqpaq Yeqsur maeqtaq-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq, shirtaq-euq deuq maqaer, daefluf deuq maqaer, myavnuiv khov taev tiq taev taef-aer parlar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof dav-eu aryamq khoer dzeur ngaejawr-aq, mq khoertav 3 khof laf tiqpav aqyawf nae sheuqkhof dav-euq tsawrhaq deuq-anr, aqyawf nae sheuqkhof dav-euq tsawrhaq deuq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq nae mr-euq shar-euq gar pyaev tser haw-awr nae, tser mr haw-awr nae, lafsawq bif-eu 3 khof taf tiqpav gaq-eu mae. Yawmuiq mr nar yawmuiq ya, ghoqyoeq saeq nar ghoqyoeq yayaeq, darkawq saeq nar darkawq yayaeq, pyurshuir saeq nar pyurshuir yayaeq-eu, Sanqpaq Yeqsur yarkhaq dar-eu nuirmanq khoermanq-anr 3 khof laf tiqpav gaq-ir mae arlawq. Yawmuiq hawr maqmuiq-eu pyaev tser-awr nae miqdzaq nae muir paq-aer keuq haw keuq haw-awr lawq haw jir-awr nae, tser mr haw jir-awr nae-aer, lafsawq bif-eu, yaqtur bif-eu, arlawq, nawr meuq heu meuq-anr heumyav meuq-anr uvlanr-awq, nawr ursur heumyav hmq-anr uvlanr-awq, nawr mirkhanq heumyav khanq-anr uvlanr-awq laer yaqtur bif-eu gharduq 3 khof laf tiqpav gaq-euq mae. Khoernar, 3 khof laf tiqpav nga taq laer ngeur nar, yawrzaq oerbar-eu par jav-eu mae. Khoer 7 khof dzeur ngaejawr-aq, mirtsaq khoertav aqyawf shaqloq gawqjawq-anr yaf ka le ngae, tiqpov taef-aer mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr kurhuiq-awr nae, yawr hawr-eu cifmyaef laer bokeuq taq-euq, cukeuq taq-euq yawsanr tiq ghaq maqngeur nar bawleq tiq ghaq, yawr hawr-eu cifmyaef-anr tserpav-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav nuirmanq manqma tiq hmq-anr yarkhaq par dar le-euq mae. Teumirnae uqshoe gui-aer Jarlif ardeuv-aq, armar paw pyawq-anr jawr-eu tsawrhaq-anr yawr laer sawr-euq mae. Yawr laer sawr-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq sheuqkhof dav jir-euq Khoer yawkaq mirtsaq khoertav daef yaf ngae khawf, Yeqsur-anr janlar-eu deuq janlar, Miqyaer dawqkawq yagaq-euq deuq khawf janlar, arlawq. Khoerlof-aer janlar-euq mirnae, khoerdeuq-anr yarkhaq dar-eu laer jav-eu mae, arlawq, mirtsaq khoertav. Teumirnae, heu-aq maqbyav-ir daef-eu jeq heugar za-eu mae tiqpov, arlawq. Uqshoe gui ghae gar, arlawq, aqduimaf Jarlif nyiq deuv tiqdeuv-anr haw-ir kar-eu. Panmaeq sanqbof 22, Panmaeq sanqbof 22-anr haw-ir kar-eu. Aqyawf heudeuv naeq-aer taf-eu janrpyav-iq, arlawq. Panmaeq sanqbof 22 Panmaeq sanqbof 20 yawzaq 6, Panmaeq sanqbof 22 yawzaq 5 nar-aq, tiqpov, Panmaeq sanqbof 20 yawzaq 6 nar tiqpov laer guima, arlawq. Panmaeq sanqbof 20 yawzaq 6-anr aqduimaf hawngae, aqjox yamawr-eu nga laer ngeur nar, ghofdaef baebae lar-euq pov lafkhoer anr-eu tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq mae. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq aqyawfmaf-euq khoertav baoq maqjav. Aqyawfmaf-aq, Miqyaer hawr-eu Kali-euq pirzaq pyeuf-awr, Kali naeq-aer tiq her khof byanni uvlanr taef-a. Aqmeq. Ghofdaef baebae lar-euq deuq-aq, tsiqshawq cir-anr le-euq deuq-anr bae aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali nae heu yawr hawr jeq myaef tser-eu heudeuq maqkeuv lar-euq yawkaq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae myavnuiv khov taev tiq taev taef-aer mqtav ghaqkhaer deuq darkhae bibaw-awr nae, sheuqkhof dav ngae pov ghofdav ler-euq deuq-anr bae ghofdaef baebae lar-euq tsawrhaq laer kur mae. Khoerdeuq-anr Sanqpaq Miqyaer tiq her khof Yeqsur Kali naeq-aer bi uvlanr-eu mae laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer Yeqsur Kali naeq-aer tiq her khof bi uvlanr-eu mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, heu par dzeur-awr nae tiq her khof par uvlanr ghaq-awr nae, arsaq saqler ngae, armyaf-anr keuv paer ya uvlanr nga tsawrhaq heudeuq aqduimaf haw kar-eu. Panmaeq sanqbof 22 yawzaq 5-anr uqshoe aer-eu lof-aer, Panmaeq sanqbof 22 yawzaq 5-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Cirkhmq-euq yawshaef maqaer, nanrma-euq yawshaef maqaer, aqyawfmaf maqpar loq-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr yawshaef byanaeq taef-a. Aqyawfmaf-aq, mqmaq maqbyav zarzir ya uvlanr taef-a. Haleluya! Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Iqnan guiqlanq huiq-eu heuzir-anr Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer jan-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq-euq kakhof jeq-anr za-euq heudeuq-aq, tiq her khof tiqpov paer ya uvlanr-eu taf-aer, mqmaq byav zarzir tiqpov paer ya uvlanr nga siq. Haleluya! Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Mqmaq byav zarzir nyiq jeq, mqmaq byav zarzir jawrduq nyiq canr, nymrcif aryamq nymr nymr zmq nae jawrgeuf jeq pyeuf ma. Arlawq, kae, aryamq nymr nymr-aer zmq-eu baqdanae, mqmaq byav zarzir daef-eu nyiq canr tiq canr deuq maqhaw-ir kar-eu. Nyiq jeq tiq jeq maqngeur nar nyiq canr tiq canr aqduimaf haw-ir kar-eu. Maqtaeq 25 yawzaq 41-anr heulof boftaq-euq mae. Khoernar, arcar paw jawr-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf heulof-aer aernaeq taef-a. Yaqkhaer yaqgar yadaq-eu tsawrhaq deuq-or, ngaq-anr ghawqcaev caev-awq. Ngaq-anr ghawqcaev caev-awr, naef sanqpaq-euq gharduq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq gharduq lavsav taq-euq mqmaq maqbyav zarzir dofluf-eu miqdzaq lafkhoer ur-ir-awq. Shiqbuir lanma-anr khawf mqmaq byav zarzir-a daef-euq mae. Shiqbuir lanma-anr khawf mqmaq byav zarzir-a daef. Shiqbuir lanma-anr ir-eu tsawrhaq ghae mqmaq byav zarzir-a daef mae. Aerkhawf, nuisar maqof-eu mqmaq byav zarzir hawr-eu, nuisar of-eu mqmaq byav zarzir laer nyiq jeq jav-eu mae. Gaq-eu nyir deuq, nuisar of-eu mqmaq byav zarzir daef gar jawrler mawf nya lor. Maqngeur nar, nuisar maqof-eu mqmaq byav zarzir daef gar jawr-ir mawf nya lor laer, iqnan muiqdui dui aryamq lafkhoer aqyuif nyir deuq caer nya mae de laer, iqnan ghaq bif-eu lafkhoer janoeq jadur mawf mya. Panmaeq sanqbof 20 yawzaq 15-anr aqduimaf parhaw kar-eu. Panmaeq sanqbof 20 yawzaq 15-anr Saflar daef-eu jalar lafkhoer tsawrmyanr maqbof-anr taq-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr, miqdzaq lan-anr bavpuf-euq mae. Guvlar paq ghae duidui mae nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf deuq-aq, daef-eu jalar lafkhoer maqanr-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar-euq deuq-aq, mq khoertav jalar maqbof-anr taq-euq baqdanae, miqdzaq dov-eu lan-anr mae bafpuq taef laer aertaq-euq mae. Uqsoe yaw, Maqtaeq 25 yawzaq 41-anr, ngaq naeq-aer ghawqcaev caev-awq laer, maqbyav zir dovluf-eu miqdzaq lanma-anr ur-ir-awq laer, naeq saqdaq naeq-aer ur-ir-awq laer aernaeq-euq mae. Maqmaq nar Sanqpaq Miqyaer aqduimaf tsawrhaqzaq-anr siqbur lanma-anr tiqghaq-aer maqdawr mawf-a. Tiqghaq-aer siqbur lanma-anr bi mawf-eu baqdanae, Zaqmar Yeqsur Kali tiqghaq taef-aer ghae bi oe mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq siqbur lanma-anr maqya ir-eu taf, maqbyav ir zadaef mae. Zaqmar Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq siqbur lanma-anr maqya ir-eu taf, mqtav shuir mirkhanq-anr nuisar ya-eu jawrduq ya jawr mae. Haleluya! Teumirnae gaq-eu nyir deuq, iqnan maqbyav zir daef-eu jawrduq nyiq canr, maqngeur nar maqbyav zir daef-eu nyiq jeq heu, aqyuif nyir iqnan daefluf ngae, aryamq jav ngae, caergeuf nya mae de. Iqnan maqcaergeuf nar, naef saqdaq deuq-anr nyaef anr laer Miqyaer nae bae-euq siqbur lanma-anr naef saqdaq naeq-aer tiqkawv lof-aer yajawr-ir mae. Maqbyav zir daef daef yajawr-ir mae. Aerkhawf, tiqjawr-iq nuisar of-eu maqbaw-eu jawrduq-anr yajawr-ir-eu mae. Maqbyav zir nuisar of-eu jawrduq jawrler mawf nar, iqnan laer aernya-eu muiqdui dui-eu guiqlanq huiq-eu zir heu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf kar-eu. Maqbyav zir daef-eu nyiq jeq, maqbyav zir daef-eu jawrduq nyiq canr, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf-eu heugar naqma. Yagaq yawqghaq nav-euq daefzir khoertav, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.